Okay, anyways, may kabombono, adi na, siguro partner, okay na? Adi na haaton ninyo may kabombono, hi Ma'am Antay Ivy Bourbon Anchita, ito na Information Officer, itong DTI Regional Office 8. Ma'am, mauping ako lang kita pong radyo Tacloban, Bumbusila. Ma'am, base po nung itong aton monitoring, ano po, ito na current situation niya na itong prices of basic necessities and the prime commodities nga din naman po haaton rehiyon, ma'am. Hello, Bombo Sheila, and gata nga na mamati na ha Bombo Radyo. Padayon, nagmamonitor it aton DTI provincial offices han aton basic necessities and prime commodities. Kaupo dito dida ang price and supply nira, So, basic necessities and prime commodities, it aton kin monitor Bombo Sheila, inin mga manufactured products or ang mga goods nga nakikita naton nga napapalit ang mga groceries, supermarkets, mga dagkong kumprahan ng retail stores sa aton mga munisipyo and syudad. So weekly, it aton monitoring ito sa aton major trading areas, andag ko naton nga mga syudad. And then every other week naman ha aton mga municipalities and other trading centers. Based na aton monitoring, kay from last week ini ang monitoring so amot may din naton nga report, stable and aton mga prices, wala kita nakikita nga price difference or price increase sa aton mga basic necessities and prime commodities. Aton diwat ginmo-monitor yan nga week and masasabtan gyapon naton ha masunod nga semana kung ano ang magiging resulta liwatan aton monitoring. Okay. Oo. Ma'am, gina-anticipate po ba iton na DTI Region 8 iton posibleng price adjustments in the coming weeks may tungod din nga atensyon ng Middle East, ma'am? Concerning price adjustment, so it aton gin kikitaan aton suggested retail price or an SRP list. So it aton gin follow yan na kanan last year pa ini nga SRP and amo lagi hapon it aton gin papatuman ngin gin mo monitor ha mga establishments. So far kung may daman petition for increase or any movement of prices, gin ay istudyohan nito ang aton head office sa DTI. And kita gihapon na DTI bilang chair of the National Price Coordinating Council. So may daghihapon nito proseso diri la ma-expect kita dayon nga ma-increase or matugot gyapon kita yung increase. So diri pa yan na nato nakikita nga may da pagbabago, may pag-change or may pag-increase ang prices. Labi na din niya aton ha rehiyon. And usa gihapon nga aton gin gusto gihapon i-inform an aton public na because consistent an aton monitoring, stable an aton supply. So waray rason para mag-increase an aton dida mga establishmento han presyo may tungod because hinigihapon nga crisis. And also when it comes to the prices gihapon so diri man kita ito an kung may daman may da gusto magpetition for increase, so diri ito dayon liwat naton nga ina-aprobahan or diri liwat ito dayon nga gini-implement. And Bombo Sheila ka-clarify ko liwat kay bangin it pagunahon na lot tawo tanan nga aton basic necessities and prime commodities ginmo-monitor ni DTI. So had DTI it aton jurisdiction na fall na talagahan manufactured goods or ini nga aton mga produkto nga nakikita mga groceries and pan-adlaw-adlaw ini naton an aton mga canned goods, beef loaf, meatloaf, sardinas, aton instant noodles, pansit canton, aton powdered milk ang gintitimpla nato para aton kabataan evaporated milk, condensed, condiments, toyo, suoy, pati gihapon as such as kandila, posporo, mga sugad dito nga pan-adlaw-adlaw. So amo ito taada aton SRP, amot aton ginmo monitor, diri po inilakip dinhi ang mga premium brands or bisan ang mga imported brands or goods. So, ang panmasa nga ada SRP, amo po aton ginmo monitor, ibabantayan naton, ginsisiguro naton na ang goods nga nako-consume nga available nga gina-access an aton ordinary nga consumers is at stable prices. Oo. So bali ma'am ininuwaray po dapat kabarak iton publiko hinina kay iton iba daw nagkakaadahin panic buying, ma'am. Oo. Waray dapat kita kabarakan gusto gyud mo ito i-remind ang public na dili dapat kita mabarakahan aton supply kay sufficiente. We're making sure that the goods are accessible, especially the basic necessities and prime commodities, sufficient an aton supply ha mga retail stores, groceries and supermarkets. And may maabot gihapon nito ng mga replenishment every 2 weeks man po ito pag-replenish din niya aton na region.
Oo. Ayun, inin ma'am, ano po gihapon no iton aton aksyon na no iton DTI Region 8 no hini naman ng mga nag-violate iton Price Act na no ma'am iton Pilipinas. Oo. If ever man na may kita nakitaan nga price difference Mm. or may price increase sa SRP. So dili kita dayon-dayon naghatag notice of violation. Itaton gibubuhat ito, kailangan naton masabtan kay may sugad nga difference. So nahatag kita ng letter of inquiry asking them to explain, give the reason kay may price difference. Estudyohan ito ni DTI, kitagihap din niya regional office kung reasonable ba, justifiable ba, and slight difference of the price. Kung talagang for example, makita good naton na may violation. So amo to pag-issue of notice of violation, may kaapigibat ito gihapon nga penalty from 5,000 to 5 million, 5 years of imprisonment to 10 years of imprisonment. Pero di rin naton gusto umabot kin sa ganito. Kay di rin naton gihapon gusto nga aton mga establishmento magsara. Umong problema liwat it aton mga consumers kung nain nila makuha it ira basic necessities and prime commodities asya padayon kita nga nagmo-monitor din sa C28 naton that aton mga establishments iton within the suggested retail price. Okay. Ayun, naglaro no ma'am no ini nawara stable po no ito aton presyo sugod man gihapon iton aton supply iton aton mga basic commodities ma'am no. Sa ma'am ini na lang a message po to the public, go ahead ma'am. Oo, para aton mga consuming public gusto ko lagyapon i-remind EU na ayaw kita pag-hoard or ayaw kita pag-imbak kuha hinda mo good nga mga products kay stable it aton prices pati gihapon it aton supply din niya aton region. At the same time wala dapat kita kabarakan kay kumbaga bisan niya na ngani nga may changes sa aton oil prices so may gihapon ito ang aton mga dagko nga mga industry players ginbubuhat para gihapon ma-subsidize and cost, and at the same time diri gihapon maipatong ito mga consumers han aton mga manufacturers. And this March 15 is our World Consumer Rights Day. So maging kuan gihapon kita vigilant maging responsable kita diri knowing our rights pati gihapon ang pagiging responsable nga consumers. And gin-invite gihapon naton ang iba kung gusto niyo mag-join hini may dakita consumer advocacy yan ang ati arabot nga March 16 alas 9 aga Hotel Alejandro. Kung gusto niyo masabtan kung ano pa iyo mga katungod, kung ano gyapon ito yung mga responsibilidad, and paano mag-file in consumer complaint or paano ba ang proseso ito. So, kadtula po kamo March 16, 9 a.m. Hotel Alejandro, may po kita consumer advocacy and DTI. Ayun, mga salamat ma'am hiton paghatag ito na imo oras nga nimo radyo takpabana. Thank you so much po. Damo nga salamat, Babu Sheila, tikang po among Regional Director sa Lirina Bato mo pa nga adlaw aton nga tanan. Ayun. Amo may kabombo no anaton pagkikipagimangrawag ken Ma'am Anthea Ivy Bourbon Ancheta ito na tagapagyakan ito DTI Regional Office 8.